yndislegt að sjá ykkur. Mér langar að segja ykkur frá að ég búin að vera þetta í Afríku. Og það sem mér finnst skrýtnast, eða það sem ég að læra mest að þar sem að hefur geisað stríð, þar hrynur allt. Og þeir sem að finna mest til eru börnin og konurnar. Og stundum þegar vinkona mín Halldóra að tala við fólkið, þá var ég að hugsa alltaf lagið þarna sem að Olga Guðrún gerði, sem svona gult fyrir sól, grænt fyrir líf, grátt fyrir menn sem reka aðra út í stríð. Hvítt fyrir börn sem biðja um fríð, biðja þess eins að mega líf eins og við, er ekki jörðin fyrir alla. Já, og það komið að því að taka sérst, nýtt stöðumat. Nú hafa safnast hvorki fleiri inn í færri en 65,9 milljónir. Við skulum klappa fyrir því. Þetta þýðir það að 868 heimsforeldrar hafa skráð sig. Og þetta fé sem að safnast hefur, það dugar til þess að bólusetja 2,7 milljónir barna og núna myndi keðja ná, býðu nú við, til Madrid. Hann munar ekki um það. Sér þetta fyrir þér? Ég sé þetta fyrir mér. Öll þessi börn taka höndum saman já, frá Íslandi. Búið að bólusetja fyrir nókanlega. Mislingum já. Og þau eru þarna í þessari keðju já. Og keðjan nær til Madrid. Þeir inn á bekkur. Torgi þar, já. Eitt hring í kring. Já. Og við erum með meiri upplýsingar því að nú ætlum við að hvetja dálítið vinnufélaga til þess að gerast heimsforeldrar. Og viljum til að með spenda á það að ef að 20 vinnufélagar skrá sig sem heimsforeldrar þá hægt að útvega stílabækur já. Og blýjanda fyrir 10.000 börn. Takk fyrir kærlega. 10.000 börn. Þannig að nú bara taka allir upp síman og hringja. Ég meina, hvern munur 1500 kalla á mánuði? Ég bara spyr. Nákvæmlega. Þú veist, það hérna maður sem ekki pakka sígarettum á dag, hann bara mingar eina sígarettu og orða komið. Skiljið. Ég segi það. En við erum ekki að baki dóttir mig grínir, elsku Steini minn. Núna að þá fáum við að sjá lítið atriði og ég veit ekki hvort þið veit ekki eftir en við lögðum rosalega mikla vinnu í að hafa góða blöndu af gríni. Þetta fyrir alla aldurshópa, þetta fyrir alla mögulega tegundir af húmor. Þannig að ef ykkur finnst eitthvað eitt ekki rosalega fyndið, þá finnst ykkur kannski næsta mjög fyndið. Hugsið þið sko, það þurfa allir að fá að hlæja núna. Hvað? Á ég má þetta alveg? Fyrirgeðu, hvað ertu að gera? Á með kaffi? Já, ég var reyna undan þér. Fyrirgeðu. Skilnaðarbarn! Oh!
við býðum ennþá spennt eftir nýjustu tölum frá Mývatni, en hérna, þetta var skemmtilegt sem við vorum að sjá, Steini. Þetta var aðteglisverðið hérna, skemmt, sko. Sannlega. Já. Og svona vekur upp spurningar alls kyns. Ert þú til dæmis skilnaðabarn, Steini? Ég er skilnaðabarn. Þú ert það? Já, og það var mjög dramatist. Ég sem barn, ég hugsaði, sko, ég hugsaði, þetta mér að kenna. Æ. Þetta ég á sök á þessu, en svo ítti ég því frá mér þegar ég var úlingur, skilur. Og svo var ég að tala um mömmu og hún sagði, það var mér að kenna. Þannig að ég býst afsökunar á þessu. Okay. Já, ég meina, svona þetta upplifun fólks af skilnuðum mjög mismunandi. Ég til dæmis, sko, ég veit til dæmis ekkert meira grennandi en reglulega góður og massífur skilnaður svona. En það hef ég stundað á grimmt. En hérna... Mjög góð. Mér langar til að við fylgjumst núna aðeins betur með því sem UNICEF að gera allan heim. Hátt í 10.000 manns búa hérna í Al-Masraq flóttamannabúðunum, ríflega helmingurinn börn. Þótt tjöldin séu frekar lítil, þá eru fjölskyldurnar stórar. Dæmur um alltaf 10 manna fjölskylda búið litlu tjaldi eins og þessu. Ég hátti 40 stiga hita árið kring. Áralangur ófriður í norðurhluta Jemen, milli stjórnarhersins og Al-Houthi aðskilnaðarhópsins, hefur haft óhemju eyðileggjandi áhrif á íbúa landsins. Þó að sami hafi verið vopnahlé í febrúar, eru enn 320.000 saklausir borgarar, flóttamenn í eigin landi. Hættur stríðsins leynast enn víða, eins og fjöldamörg fórnarlömb jarðsprengja bera vitni Abbas, 10 ára, og bróðir hans Mohammed, 9 ára, eru lifandi dæmi hræðilegar afleiðingar jarðsprengja. Þeir búa ásamt móður sinni og sex sískinum í tjaldi hér í Al-Masraq búðunum, en faðir þeirra lést í sumar. Í maí síðastliðnum voru þeir bræður að leik ásamt frænda sínum þegar frændin steig á jarðsprengju sem sprakk. Frændin dó og bræðurnir slösuðust alvarlega. Abbas missti augað og þeir fengu báðir fjölmörg opin sár allan líkama. Kharajnam sayara. Dakhalna qa'dna shwaya wa hna mtawalna ala khali illi hna tfajjar. Da'su khali. Azina kan rasi qftaraj kaza. Do you dream about the accident when you were asleep? Every day. خلاص رحنا احنا رحنا هنا مخيم وهم اسعفوا اولادي هناك المستهلكين حيدان الله اعلم انا ما اشك بس هذا اريدة الله تبخي UNICEF stendur fyrir fræðslu og forvarnaverkefnum til að koma í veg fyrir að fleiri börn og saklausir borgarar láti lífið eða skaðist alvarlega af völdum jarðsprengja. Hjálpaðu okkur að hjálpa þeim og hringdu núna. Já, það sláandi að sjá hörmulegu aðstæðu þessara barna. Já, aldeilis, en heimsforeldrum fjölgar hér á hverri sekúndu og símaverið logar. Þeir eru komin upp í 930. Og við ætlum bara að freista þess að stefna á 1500 heimsforeldra á næsta hálftíma. Þannig við treystum á ykkur. Takk upp síman 562-6262. Herðu, en síðan ég með góðar sögur hérna. Já. Sunna Sigríður Gísladóttir 7 ára ætlar að mæla með því við bekkinn sinn í Ölduselskóla að styrkja UNICEF. Sunna gaf 2000 krónur sem hún fékk í afmælisgjöf. Frábært. Gott framtak þetta. Og systurnar Helena og Iðun eiga afmæli á morgun. Já. Og í tilefna því gáfu þær 2500 krónur og skora á alla sem eiga afmæli á morgun til að láta gott af sér leiða. Já, til hamingju með afmælið Helena og Iðun. Okay. En eins og við sjáum hérna fyrir aftan okkur þá salurinn fullur af frábæru fólki sem að leggja fram sína vinnu og meðal þeirra hinn yndislega Inga Lind. Sem nýkomin á stjórnlagaþing. Já. Og til hamingju. Til hamingju með það. Frábæra árangur. Takk fyrir það. En ég nú ekki alveg komin á þingi. Það kemur ekki saman fyrir en í 15. febrúar, ekki seinna. Hvernig líst þér á þetta?
Mér líst nú bara mjög vel á það. Þetta verður örugglega stórkostleg lífsreynsla og gaman að fá að taka þátt í þessari vinnu og alveg ótrúlegt að vita á þessum stuðningi. Ætlarðu að fara í pólitíkina? Þessi spurningu svara ég alltaf svona nei, ekki að svo stöddu. Þetta góða svari. Nei, hefur þetta talað um hefðbundin pólitík, þá held ég að það sé nú ekki það sem efst á dagskrá hjá mér. Hvað ertu búin að hringja í marga? Hvað eru margir búin að hringja í þig? Já, það eru nú ansi margir búin að hringja í mig. Ég hef nú ekki talið það, en ég hef talið eins og peningana sem ég náði að hafa af þessu fólki. Það eru 24.000 krónur hjá mér sem eru sem sagt á mánuði. Þetta eru þú ert búin að skrá. Já, þetta eru mest allt heimsforeldrar. Og einu allt. Hérna hvernig einstaklingar eru helst að hringja er það á öllum aldri? Já, það nú á öllum aldri. Stundum eru börn að hringja fyrir foreldra sína. En og líka fullorðið fólk. En svo áberandi finnst mér stór hópur ungs fólk sem svona ja rúmlega 20 ára. Sem að greinilega svona kannski komið úr námi eða eitthvað slíkt og hugsa með sér hefur ég hef bara alveg efna á að styrkja börn í heiminum. Æðislega. Þannig að mér gaman að sjá þann hóp koma stangan inn. Ert þú sjálf heimsforeldri? Já, ég heimsforeldri og að auki á ég eða styrki ég sjö börn líka í heiminum svona annars staðar en í UNICEF. Fyrir utan þín 5. Fyrir utan mín 5. Æ, nei. Heyrið þetta? Þetta kona hér á ferð. Ótrúlegt. Takk fyrir þetta gangi að vera. Sömuleiðis. En við minnum á símaleikinn Góða, 907-1900. Og að sjálfsögðu númur okkar 562-6262. Mér finnst eins og ég hafi sagt þetta áður, getu ég ekki verið, alveg viss. Getur það verið, ég ekki viss. Munið númur 562-6262, en næst það nýdönsk. Börn Ærin minnar þróskaðir menn Fór að gráms í mínum eka málum Þegar ég var á harnaður enn Og að ég ekki með að miðla málum Þú varst að ganga rekin í kút Til þess að vera þau fyrir afkasti mannana Þó að þú litir alls ekki sinn að djamma fram á nótt Hvernig kemst ég inn þegar allt orðið hljótt og vera með sinn að djamma og mitt vandamál að vandlega sviður hugsar einnar heimskar sem gynir á hús að koma þú ættir að sjá ég andlit til það líður Er það sér þessum vandræðum í bökum Þú veist að ganga rekin í kút Til þess að vera þeim Fyrir aðkasti mannana Þó að þú lítir alls ekki út Fyrir að lifa Eftir lögum við spannana Hvernig kemst ég inn þegar allt orðið hljótt og vera með sinn að djamma fram á nótt Hvernig kemst ég inn þegar allt orðið hljótt og vera með sinn að djamma Glæsilegt. Þetta glæsilegt hjá strákunum. En hvernig gengur þessu síma þér? Ég veit það ekki. Já, mér skilst það sé hreint. Að það sé hreint þig? Já. Er það? Ferðu. Það er ágætt að... Nú þarna er liðið. Góða kvöldið. Hvers vegna eru þið aldrei í símanum? Hvað er það að gera? Þau heyra ekki. Já, það er ekki í okkur. Ha, þau eru voru sæt, það gaman að hafa alltaf fólk í sjónvarpinu. Ég kann betur við þessum að þau. Það hérna. Það var að tala við okkur, við heyrum ekki hvað það segja. En gaman að sjá ykkur. Við getum sagt nánast allt sem okkur dettur í hug þetta fallega fólk. Hvað gaman að því? Maður eitthvað kannski nota tækifæri. Ég stöðum sem að ég er alltaf alltaf að segja Frey Eyjólfssyni. En hérna aldrei einhvern veginn fengið tækifæri til.
það kannski... Getur ekki kannski núna bara. Við erum alltaf þreyttum að geta talaði fólk og það heyrir ekki inni. Við heyrum yfir núna. Getur sagt hvað sem. Við heyrum yfir núna. Hvað segir þið? Er verið að hringja svolítið? No, no, sorry, sorry. Ha? Já, það heyrðu. Já. Allt rauðglóandi að það. Það nefnilega það. Nú það. Já. Og hvernig eru nýjastu tölur frá Mývatni? Hvernig standa leikar? Nýjastu tölur frá Mývatni eru þannig að núna klukkan tæplega 10:30 erum við að búna að taka móti þremur símtölum frá Mývatni og það vantar aðeins meira frá Þingeyingum. Já. Okay. Já. Aðeins meira frá þeim. Húsvíkingar koma já. Til. Já. Já. Nokkur sem í þessu. Akureyringar þeirra standa sig vel ef betur má að duga skal. Frábært. Skagfirðingar sína mjög góða tölur í kvöld en við viljum fá betri tölur frá Þingeyingum. Já. Já. Við treystum á okkur. Þingeyingar. Ég vona að fyllibitur. Eru fyllibitur að hringja? Já. Frekar edrú hérna. Það að vera að hringja svolti þá stað en þær að tala of lengi í símann og Já. Ekki halda línunum of lengi. Og góð stemming, fólk, allir hressir og já, svona? Allir hressir. Ekki allir hressir? Halló, halló. Það ekki vera að það bara allir upptekið í símanum, greinlega. Það Við erum komin yfir 1000 heimsforeldra. 1000 Og við stefnum á 1500 á næsta hálftíma. Nú þarf að fara að gefa í. Nú þarf að fara að gefa í, já. Og húsvíkingar. 62 döminur herrar, nú bara gerir brók og takk upp símann. Takk fyrir þetta. En, Sko, þú vildir kynna næsta atriði, það eitthvað sem þú elskar hennar náunga. Þetta ástæðan fyrir að ég komin einnig í kvöld og það að hérna geta kynnt til sögunar dásamlegan vin minn stórsöngvara og ákaflega laglegan mann Robbie Williams. Bara árétta, þetta ekki Robin Williams, Lonnie Grínistinn. Nei. Þetta Robbie Williams. Þetta sjarmatröllur Robbie Williams, Íslandsvinurinn sem að koma hingað. Hann mjög mikill Íslandsvinur, hann fikk flösku í hausinn. Já, já, hann, og þetta var hann, var reiður, ég meina, og hérna. Já, ég segi þeir, ég var hann á Hotel Egilsbúg og það alltaf djám og það alltaf að henda flöskum. Svo kom ónefnd hljómsitt þarna í plásið sem heitir Stuðmenn, reyndar. Og Jakob Frímann Magnússon, hann svo klárgæði, hann svo úrræðasamur, þannig að hann sagði bara, ekkert mál, plastflöskur. Okay. Svona þetta leysa vandamálum, skiljum við. Það eru lausnir á öllum vandamálum. Og Robbie, vinur minn, William, sem ég ætla að mynda að ringja á eftir, hann ætlar einmitt að segja okkur frá hvað við getum gert og hvað er hægt. Hann er einn af velgjörðasendi hér UNICEF og gefum honum núna smá tíma. Hello. I've got a short film that I want you to watch. It's about a global problem that affects millions of children and young people. It's about children being exploited at the hands of adults. It's about the loss of innocence and an early entry into the harshest realities of life. Please watch it. It's short, but it's definitely not sweet. Countries like these are rich in natural resources. Hardwood trees reach for the sun with their dark limbs. Diamonds sleep in the earth or stare from the mountains. But one crop is more precious than gold or opals. An exotic fruit. It grows wild and free in towns and villages. It is prized higher than all others. It is ripe for picking after 12 or 13 summers. At harvest time, buyers arrive from the city. They seek out the tender buds. They pluck the best of the bunch. They cut the roots. They disappear into the dust. Some fruit is for domestic consumption, but most is exported. It can be seen being unloaded at UK airports. Many wealthy countries have developed a taste for it. It's not uncommon for one piece of fruit to be sold 1,000 times over. It is often packaged in eye-catching colors. It is praised for its sweet scent and its sun-kissed flesh, prized for its soft insides and its dark segments. Only the heart of the fruit is discarded. The heart which is broken once the fruit is opened. Every year,
Over 1 million children are trafficked, transported across borders and exploited on their arrival. UNICEF wants to end child exploitation and are tackling the problem at the source. But we need your help. You've got two choices. Do nothing or do something. I sincerely hope that you will join UNICEF's campaign to help end child exploitation. Herra, það komið að símaleiknum. Við minnum á 907-1900 að þið viljið taka þátt. En þá stóri vinningar eftir eins og ferðarvinningur upp á 500,000. En það komið að því að draga fyrir heilsupakkan. Já. Hver vann þann stórkostlega vinning? Já. Vilt þú lesa það? Nei, það hann Elliði, já, það hann Elliði G. Nordal. Og hann býr í Reykjavík og Steinun E. Nordal. Þau eru sem sagt saman í þessu, hringdu greinlega saman. Já. Sískinni. Já. Já, þannig að þetta Elliði og Steinun, þeir eru búin að vinna heilsupakkan, en það enn til nóg til að gjöfum eða vinningum eftir. Já. Við erum með næsta pakka og sjáum aðeins hvað í boðið þar. Ok, við kíkjum á það. Þetta hnakkapakkin. Í hnakkapakkanum samansafnað því sem hver einasti hnakki með sjálfsvirðingu þarf eiga. Uppeldisfræði bók eftir Gills, næga byrðir af próteinklusu og tannmeðferð á skrokkin. Þetta sem bókin að skilsir á því, ég búin að lesa hana, hún mjög skemmtileg. Já, við kemast ekki við það. Gaman að vinna það og svo drykkir frá Hámarki og síðast en ekki sýng brungu meðferð frá snyrtistofinni Gyðjunni. Það einmitt þar sem við Pétur förum alltaf í brungu meðferð, það Gyðjunni. Jú, það ráðið þér. Þannig að þetta um að gera halda áfram að hringja í 907-1900 því að það fara 1900 krónur. Til UNICEF í hvert sinn sem þið hringir, þannig að gera. Þetta ekki brættur. Hvernig þetta fílaðina búning? Svo ég talaði nú einu svona við með þetta. Virkilega vel. Þetta óþægilegt? Nei. Nei. Ég strengurinn hérna, gengur langt inn í svarthólið. Það heldur maður þig gangandi inn maður. Já, þú færði ekkert kaffi það neittur út með G-streng bara upp í gos. Nei, þetta bara gerir það að verka að maður þarf ekki neitt kaffi, enga orkudrykki. En þú þurftir ekkert G-streng, það sér ekki nafnvöksunar. Jóns í svörtum fötum eru bara alltaf G-streng að konunum sinni maður. Þessan alltaf svona hæfir. Já. En þú þurftir ekkert G-streng, þú ert í pilsi og peysu og þetta þetta út með túttur og allt, þetta flottur búningur. Já, okay. Átt þetta eða? 15 kall og þú getur fengið bara kvöldverð með mér og á grillinu. Glæsilegt og allur peningur rennir til UNICEF. Þið sendið Pétri bara SMS og numerið hans 86. Ekki 15 kall. Nei, ok. Ég ætla, hafði nú hugsað hann bara fyrir mig. Ok. En... Er það mógandi? Er það slæmt? Alls ekki. Þið veitir ekki á smá pening heldur. En við skulum fá næsta þri. Hvað ég að pæla? Hvað ég að pæla? Jöfusinn. Jesus Christ, hvað að pæla? Kemina, þú veist, hringir í mig þetta lið. Bara eitthvað, hei Svavar, hei, þetta svona Steppi, gamli vinurinn í Mentó, UNICEF. Þetta ekki til ég að koma og sprella eitthvað fyrir mannskapinn, Jesus Christ, maður, ég þóli ekki börn. Jesus, ég þóli ekki, veist það, ef það eitthvað sem ég þóli minnum börn, það útlensk börn. Og hvað ég ná umkringdu krökkum? Þetta viðbjóð. Og ég bara eitthvað, show me the money, bitch, og skella á hann, skilurðu. Og svo ég bara með umbanum mínum og hann eitthvað, Svar, þú bara, þú veist, ég bara að segja ykkur þetta, þú veist, þetta bara okkar á milli. Bara, þú verður að halda ímynduna þína, svo, þú veist, hressi innleikurinn. Þú veist, ég bara eitthvað, hressi innleikurinn, þú veist að jáka þér, svo, þú veist að jáka, ég þol ekki börn. Og hvað, fullt af börnum, og þú veist, ó, kopu litli, með langvarandi pungsig, ó, verðum að bjarga honum, ó, nei. Ég blankur, eins og skítur, bara þóla ekki börn og bara, ó já, þú varst nú að gefa út plötu, það nú gott að kynna hana, þannig ég hringi aftur í görinu, já, heyrðu, Steppi, skulum gera þetta, ég meina, ha? Erum við on? Ó, hæ, ég heiti Svava Knútur og ég ætla að syngja fyrir ykkur, svona, hugljúft lag. ekki gleyma að styðja börnin, því það eru þau sem skipta mestu máli. Sum þeirra þjást af pungsíi, önnur missa fætur í hérna jarðsprengjuslysum. Ég vil bara syngja hérna fyrir eitthvað svolítið fallegt lag um ástina. Fékk skilaboð frá þér í nótt, þau vöktu mig að værum blundi. Hjarta barðist þýtt og ótt, í
takt við ljúfar minningar frá okkar fundi. Óðar glættist hjartans glóð, ég gluggaði svo heitt í hamsi. Þú ert svo góð og í því stóð, góða nótt og sofðu rótt, elsku bangsi. Ó, þú hæverska snót sem heitlar menn og hjartans vegi varðar, ef þú kallar mig bangs einu sinni enn, skal ég sína þér jarlinn harða. Sína þér Bjarndís jarlinn harða. Ef ég er bánsa pappinn þinn, af ást og hlýju útróðinn, máttu vera mínu námskrukka, þá dýði ég í þig loppunni, hrjúfri heitr og loðinni. Lykta svo af og sleikja, lífsins losta kveikja, slík er míns lífsins lukka. Ó, þú hæverska snót sem heitlar menn og hjartans vegi varðar, ef þú kallar mig bangs einu sinni enn, skal ég lurkin minn í þér jarða, lurkin minn grjótharðan í þér jarða. Ef ég er þín litla músa krús, máttu úr mér bitran vökvan súpa og kalla mig svo stjúpa. En ef ég er þín litla krús í mús, máttu af mér ostinn narta og aldrei yfir því kvarta. Ó, þú hæverska snót sem heitlar menn og hjartans vegi varðar, ef þú kallar mig bangs einu sinni enn, skal ég yfir þitt andlit íðilfagurt, andlitið íðilfagurt sparða. Takk fyrir. Mér finnst hann ótrúlega mikið krút, ég verð að segja, mér finnst hann algjör krút. Jó, það svo sannarlega, en nú komið að nýju stöðumati. Við erum sérst komin yfir 1000 heimsforeldra, 1020. Það var safnast 78,5 milljónir. Og það dugar til þess að bólusetja 3,3 milljónir barna. Og nú næði keðjan 3270 kílómetra sem er lengra en Madrid, það er hvorki meira en minna heldur en til Rabat í Marokkó. Vá. Wow. Sko, nú maður verður maður einhvern veginn gráðugur, sko. Nú vil ég bara fá að sjá að þetta fara til tungsins, sko. Sko. Bara, þú veist. Nú einhvern veginn ég fann að velta fyrir mig hverju sitja einhvers staðar og raða, þú veist, litlum börnum svona í kringum allan heiminn, þú veist, og búa til einhverja línur. Ég, þú veist, mér finnst nógu erfitt bara ef maður gefur, ef ég gef 1500 kall, hefur svolítið, ég geri þá mánuði, þú vil ég bara bæta við öðrum 1500 kalli. Ég ekki eins og klára hvað það Steini, skilur við. Einmitt, en þú veist... Hvað þá þetta? En ertu ekki að segja þetta fyrir þér, þú veist, hérna... Þetta er keðja af börnum, það er einhverjir arabar sem sitja hann í Marokkó, reykja vasspípur og bara, ó, fullt af börnum allt í neina, öll bólusett. Já, einmitt. Þetta er skemmtilegt. Þetta er skemmt, 3270 kílómetrar. Já. Já,
Er eitthvað dæmisa frekar, eitthvað spilara eða systur eða bræður eða eitthvað nei, sem hann myndi bara, gefa? Nei, bara spilarar, vinnufélagar, bræður, systur, við tökum öll höndum saman, þú veist, við erum, we are one, eins og Bono sagði. Já, já, nákvæmlega. En sem sagt, við verðum nú aðeins að talandi krút, eins og sama krút ég náðan. Ég varð vitni að, sem sagt, símtali, Steini hringdi heim, viltu segja okkur það, mér áttu svo já, mikið kom. Já, þetta er aldrei gaman, ég hérna, hringdi náttúrulega í konuna mína og sagði svona, hvernig er þetta að koma út og hérna, þú veist, virkaði stressaður og svona, eins og maður gerir bara. Og hún sagði hérna, já, þú mátt nú vera hressari, en hérna, þú lítur vel út og flott vestið og já. Svona, og tekur þig vel út. Og ég sagði, það er gaman, en drauma, er hún að horfa, hún heitir drauma, þú þurftur að gott, tökjara. Og hún sagði, já, hún er hérna búin að vera, sem sagt, berjandi í sjónvarpi, pappi, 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 og ég sem sagt svara aldrei, sko. Nei. Þannig að hún byrjar að reyna að kyssa, svo hún komin upp á stól og reyna að hitta andlitið á mér. Og drauma mín, hérna, hessi fyrir þig. Þetta er yndislega. Á ég segir eina örstutta. Já. Ég nefnilega með nætugest núna sem býður eftir mér, karlmaður. Tveggja háls, skilur við. Tveggja háls. Fyrirgefðu það er smá athygli á mér já, núna, skal ekki að þú mistir að þessu öllu með karlmann inn í rúminu mínu. En sem sagt hann, tveggja háls ás, hann er ó... Maðurinn í rúminu, hann er tveggja háls ás? Já, sem að gisti hjá mér í nótt. Ok. Já, og hann er nýbúin að læra að segja svona takk fyrir og vera ykkur góðu og alls konar svona kurteisis orð, aha. Sko. En hann ruglar pildi saman og til dæmis að þá stóð bróður hans úlingur upp, dálti ruddalega svona og prumpaði hátt og snjallt bara svona alveg og þá sagði hann, Guð hjálpi þér! Það er svona eru börn. Já. En það eru íslenski grínarar sem ætla að taka við af okkur hérna graf alvarlegu kinnunum, raskinnunum. Og það er Steindi Junior sem er kominn í viðtal á sjálfstæða fólki sem fikk nefna djöfullin. Komið þið sæl og blessuð. Við hefjum sögu okkar á þessu sinni við Hverfisgötuna í Reykjavík. Nánar tiltekið í Hjartagarðinu svokallaða. Viðmælandi okkar er hinn umtalaði og alræmdi fíkniefnadjöfull. En hver er fíkniefnadjöfullinn í raun og veru? Tja, ég er alveg bara venjulegur strákur upp Breiðholtinu, sko. Já. Fór í Hólabrekkuskóla og æfði fótbolta með Leikni. Þótti drullu efnilegu, sko. Hugsa oft það hvernig lífið væri hefði ekki hætt í boltanum, sko. Góður. Já, ég var góður, sko. Ísland lítið samfélag og það þarf ekki mikið til að gróa gamla leiti fari á stjá. Já, ég meina, það fer mest í töðanum mér bara hvað fólki þröngsýnt, sko. Meina, það sér mig sem bara kannski ekki hinn típíska Íslanding, sko, og heldur bara í sig ykkur rotti. Segðu það? Ha, bara því ég með tattú, þá ég bara automatikli stimplaði glæpan. Hérna, sjáðu? Hvað þýðir þetta húflúr? Þýðir, veist, stolt, styrkur, áfram, já. Eitthvað jákvætt, sko. Langt sér henni fekk mér það. Ert þú fíknefnasali? Nei, það ég ekki. Ég meina, hef ég selt fíknefni? Já. Hef ég selt mikið af sterkum efnum og grætt á því pening? Sko, mjög mikið af pening. Já. En ég fíknefnasali? Nei. Það ég ekki. Nei, ég það ekki. Fannaðu. Já. En hvað það sem við tökum okkur fyrir hendur á lífsleiðinni til sjávar eða sveita inn í innstu afdölum eða út á ystu annesjum. Í endadags höfum við sem sagt öll sama markmiðið að eiga fyrir salti í grautin. Er það hér, er það í svona umhverfi sem þú finnur ró í sáliðinni, fíknefna djöfulliðin? Nei, jú, mér líður alveg... Takk ég, strákar! Núna! Takk ég, núna! Hann á bullandi háu launum að ég sagði það í tekiðblæðinu. Ekta TV monni í maður. Kameran, hvað fyllt að málsa fyrir hann líka? Þetta með þetta helvíkir. Þetta með djöfusist. Nei! Þetta með djöfusist.